Kĩoko kyaku kyendee kĩthĩwa kĩ kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Machakos Town, Doctor Victor Munyaka, easya kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ, ayasya ve amwe ma atongoi ala mathũkũmaa ungu wa silikalĩ nene maendee na ũmũsamĩĩa kũmũũmĩsya. Aikũlya maovisaa ma IEBC na ala ma ũseseei kwĩka ũkunĩkĩli na kũmosea matambya amwe ma ateti ala meũwetwa ta meũtwaĩĩsya syĩko sya ũlũsani kwa kũthooa ivandĩ sya ene nthĩ nĩ kana ĩvinda ya ũsakũani maikakũne kura. Munyaka aneena ĩvindanĩ ya ndambũka kana aneenie ĩvindanĩ ya ndambũka ya kĩsiasa kĩsionĩ kya Kyanganga na Kathese ila syĩ Mũmbũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela na maũvoo. Ũla ũnaĩ mũmbunge kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka, nĩwaelesya kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ kumana na kwĩtha ve amwe ma ateti ala meũwetwa ta maendee na ũvanga mũsolo wa ũmũvithũkĩa. Nĩkwatie, ve kĩndũ nĩkwatie, kĩndũ hatari, kana ve andũ mekalile nthĩ mavange ĩndĩ meũnũmĩsya. Mbaitũ kyombosĩ ndikenganaa, ve andũ mekalile nthĩ na onthe nĩmesĩkĩe, na amwe nĩmasyaanĩw'e na ayumbe, na angĩ matũmĩtwe nĩ ma MCA, na angĩ menda ũtongoi wa chap chap. Nĩmeilye nthĩ vandũ na masya Munyaka nũkũmanthĩwa goons, ĩkenda oke ũkũnĩe, ĩndĩ wakũniwe kyaũnĩ kũĩva Murang'a. Kwoou nyie nenda kwasya maisha makwa me katika hatari. Yu nĩona nyie ta inyie ngwĩtya kĩvĩla, kĩvĩla kĩtwa nĩ Anthony Kisoi. Na weke Anthony Kisoi, Mũvango ovo, Wavinya ovo, Kalonzo ovo, ndalea kũvĩta. Na makaiasya ninyie naisye Ruto ewa one term. Mbaitũ, ninyie nĩtumĩte mũmena Ruto. Ruto tiweneeie sana vaya. Ruto tiwe ũminĩte uchumi. Akoya Kenya yonthe. Akavuta Akamba. Kwĩna wĩa akalea andĩka Akamba kana ti yonthe. Na kyombosĩ Kenya yonthe nĩ ndecide. O ĩvindanĩ yĩu nĩwenda maovisaa ma ũseseei na ala ma IEBC meke ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũmosea matambya ma kĩ-mĩao amwe ma ateti ala mamwete ta maendee na ũtwaĩĩsya nzĩa sya ũseleke na kũkengeesya ene nthĩ mate ivandĩ syoo nĩ kenda maikaakũne kula mũthanĩ wa ũkũna kula wa matukũ 27. Ĩsu nĩ ĩkosa katika mĩao yitũ ya Kenya. Mũndũ kũka kwosa details kana data syaku. Na by the way, nĩ andũ ĩmaĩlwe ikotinĩ. Nũndũ kĩu nĩ criminal. Mwana mũndũ ũkwosa ĩsyĩtwa ya mũndũ na kĩvandĩ, ndavĩie kenda oka ũkwatwa. Nũndũ mwĩao wa Kenya nũleete kyu. Timu mavaa nĩvo maĩ. Kũu nĩvo maĩ, nĩ kyaw'o kĩu. Nĩmũnenga amwe maandĩkĩthisye ĩkenda matw'ĩke ma witness twende kotinĩ. Nĩmũnenga. Nũndũ ĩ, waivati tũikwĩtya kĩvĩla ithyĩ. Mũikwona tũyĩtya kĩvandĩ na nini na namba ya kĩvandĩ mũikwona tũyĩtya. Ekai siasa ii sya Mũmbũnĩ ikwenda ũkola. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla ateti angĩ ala maendee na ũmantha kĩvĩla kĩĩ maendee na ũthyũũka kwona syĩ kĩvathũkany'o maendee na kwĩkũnĩĩsya maleve. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩmakũnĩie maleve atetei moo ma kĩvĩla kya ũyumbe kũya Magarini, kaũntĩnĩ ya Kilifi, na kyama kya DCP, Stanley Karisa Kenga. Kalonzo ekũlya President Ruto aeke kũthoosya makambuni ma Akenya. Kũngĩ kũya Mbeere North, Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki maitwaĩĩsya ũteti kũkũnĩa maleve ateti moo ũsakũaninĩ mũnini kĩsionĩ kĩĩ kĩla mũlengo ũyenda kwosa ũsindi nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ. Mercy Augustus na ilivoti. Atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei kwa mũthenya wa kelĩ nĩmatwaĩĩsya kambeini kĩlĩonĩ mbunge kya Magarini, kaũntĩnĩ ya Kilifi, kũmũkũnĩa maleve mũteti wa kyama kya DCP, Stanley Karisa Kenga, na ũla ũkũkitĩa ũyumbe wa kĩsio kĩĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini wa matukũ 27 mwei ũũ. Matongoiwe nĩ mũtongoi wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, mũnyanyae wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, na mũnini wa ndongoi ya kyama kya DCP Cleophas Malala, kwa vamwe nĩmakũlya ene nthĩ ma kĩlio mbunge kĩĩ mamũkũnĩe kura Kenga, maililikany'a ene nthĩ ma vaa kana ũsakũani ũũ ũkie nũndũ wa kũyĩwa kura na vala menda amũika masunge kura sya Kenga. Wewe Mheshimiwa Kenga, hakikisha wale maagent wako ni vijana Gen Z ikiwezekana, ambao hawezi kuibiwa, hawezi kuongwa. Huyu jamaa aliibiwa, sisi tumekuja hapa kama mashahidi kushuhudia kama mahakama imesema atendewe haki. Wenye kumtendea haki ni ninyi watu wa Magarini, ninyi ndio wenye kura, ninyi ndio mlimchagua, akaibiwa. Na aliibiwa kura 21 tu ndio walimshindia wakamnyang'anya kiti. Aineenea kĩsionĩ kya Marereni kũu Magarini, Kalonzo nĩwathingĩlĩĩla President Ruto ta wĩthĩawa na ũkũmbaũ wa kũng'ea kura, na nĩwamoie kura syoo me na mũtũtia Raila Odinga. Ĩngĩ Kalonzo nĩwakany'a President ĩũlũ wa kũthoosya makambuni ma silikalĩ, aiweta kana moosa silikalĩ 2027, makavĩndũa ũtw'ĩo ũsu, na vala ĩngĩ Kalonzo watũla mũtĩ ũtongoi wa Ruto kwa kũthi ũtee na akisya mwene nthĩ, ndeto syake iikwatwa mbau nĩ Wamalwa. Yaani, unakubali wakati mtu amekufa kwamba alikushinda. Mimi na Raila nikiwa mgombea mwenza 2013, tukawashinda hawa wa Jubilee, na Ruto akiwemo. Hata wakati huo alikuwa na Uhuru, lakini yule alikuwa kali kabisa wa kushinda ni huyu Ruto. Tukamshinda, mwizi akaiba kura zetu. Mtu asiwadanganye ati rais hawezi akashindwa, ati rais si rahisi ashindwe. Juzi hapa Malawi kuna rais aitwa Chakwera. Chakwera ameshindwa na mpinzani wake Mutharika, ameenda nyumbani one term. Seychelles, rais ameenda one term. Kule Nigeria, Goodluck Jonathan ameenda one. Liberia, tuko na jamaa yule George Weah ameenda one. Kama ni mwekezaji kutoka nje ya Kenya hii ambaye ananunua mali ya umma akiuziwa na Ruto, ajue tukichukua mamlaka tutatupilia mbali. Kũngĩ nĩ kana ĩvyũvĩ ya kĩũteti no yĩendee ũkusĩwa kĩlionĩ mbunge kya Mbeere North, kauntinĩ ya Embu, ĩtina wa mũnini wa President Kithure Kindiki na ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua kũtwaĩĩsya kambeini sya kũkũnĩa ateti moo maleve ma kĩvĩla kya ũyumbe ũsakũaninĩ ũsu mũnini. Gachagua aimwĩtĩsya kura Newton Kariuki wa kyama kya DP, nake Kindiki aĩ kambeinĩ ya Leonard wa Muthende wa UDA. Watu ya Mbeere, mnaweza lazimishiwa mtu na Kathirita wakiwa na Kasongo? Ati Kathirita anasema kura yake na ya Kasongo inatosha kupitisha mbunge. Lakini yeye hajui wa Mbeere. Hajui wa Mbeere. Wewe Kasongo wewe, wacha nikupatie habari. Hii watu ya Mbeere utawajua tariki 27. Na mimi nimeona watu wengine hapa wanakuja kuchokoza gavana wa Embu. Hiyo ni upuzi. Huwezi kuja kwa mtu alafu unamtusi. Unamtusi kama nani? Haki ya mwananchi kupiga kura kwa yule kiongozi anataka. Huwezi lazimisha yeye, huwezi nunua yeye. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Amũika mbee wa 500 kuma kauntinĩ ya Mombasa, Kwale na Kilifi nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla kwĩ minista wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua kwa kũmakenga kũmamanthĩa mawĩa nthĩ sya Ũalavunĩ. Amũika aa na ala me na woo maiweta kana ona ĩtina wa kumya mathangũ moo, kwĩkĩthw'a interview na kũlasimĩka kwosa mĩkovo kũũngamĩa ngalama, vathingwa wĩa maakwata kũvikĩa yu ona ĩtina wa kweteela kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ. Kavindanĩ kau, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua nĩwaleana na maũvoo asu ayasya kana katĩ wa amũika 500, 300 nĩmakwatie wĩa, angĩ meteelete kũthi mĩtũkĩ. Aiweta kana ala meũlalamĩka nĩmatonya kwĩthĩwa nĩ ala mavalũkile interviews na kũlea kumya mavalũa ala maĩlĩte ma ũiiti. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Amũika aa nĩmakũweta kana ĩtina wa kũkwatana na agent ũla waĩlĩte ũmatwaa nthĩ sya Ũalavunĩ kũmamanthĩa wĩa nĩ minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua, vaiĩ wĩa maavikĩa kũkwata ona ĩtina wa kweteela kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ, na ĩla maathĩtwe vala yu maweta kana myei thanthatũ nĩ nzelu o maendee na kũnewa mawatho mataaĩsa kũanĩsw'a. Yes, and we also do not have our traveling passports with us. So our hands are tied. Our hands are tied. We don't have our traveling passports. We don't have our employment opportunities. We keep doing interviews after interviews. Lakini cha kushangaza ni kwamba ukiwapigia simu, wanakwambia wanatengeza attestation, wanatengeza malls na wanakutengezea visa. Lakini ukiketiketi tena ukiwapigia, wanakwambia usubiri, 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 kuwa na subra. Yaani hawana jibu lolote lile la kutupatia sisi. Nĩmawete kana yu, o na ĩtina wa kwosa loan nĩ kana kũũngamĩa ngalama yoo vayĩ wĩa maavikĩe kũkwata. Kũvikĩĩa yu vala makuete kana nĩmethĩĩtwe maikengwa na kũtĩsw'a nĩ agent ũla waĩlĩte kũmatwaa nza. Tumejaribu kuwasiliana na hiyo agency, but we don't get any answer from them. So ni maahadi, maahadi, ahadi, ahadi zisizoisha. So ndo tuka come up with that, tukaenda Youth Fund. Kuna vitu havieleweki, havielezeki, but manake sisi hawa maagent hatukuwajua. Kama sio Alfred Mutua, sisi hawa maagent tusingewajua. Manake wao ndo walikuja nao, tukaenda Mama Ngina, tukafanya interviews, meaning that in this matter, Alfred Mutua ndo anafaa tusaidie, kwa sababu yeye ndo alihakikisha kama wao wamekuja na hao maagents Mombasa. Nĩmakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmaĩvĩa loan ii na ila makũweta kana nĩmambĩĩsye kũsitilwa kwĩlilikanwa kana namba nene yoo nĩyatiĩte mawĩa ala mathũkũmaa vaa nthĩ ya Kenya meteelete kũthi nza, vala yu ingĩ makũlya mavikĩe kũnewa passport syoo na ila makũweta kana syĩ mokonĩ ma agent ũsu. Hao watu wamekuwa wakituzungusha huku. Mimi mwenyewe I went to Nairobi May, nikaenda nikafanywa interview huko na 15K. Yet wenzangu wakafanywa interview Gulf Mombasa na 1500. So hao watu ni kaa wanataka, wanatuwastia pesa, wanatuwastia time. Kwa hiyo waregeshe passport zetu na waregeshe na pesa, tuone njia nyingine, kwa sababu hii ni loan ikitoka kwa serikali ili tusaidike vijana. Sasa badala ya kusaidika, twadhalilika. Kavindanĩ kau yu, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua nĩwaleana na kĩsanga kĩĩ awete kana katĩ wa amũika 500, 300 nĩmavikĩĩte kũtwawa nthĩ sya nza na nĩmaendee na kũthũkũma kũu, angĩ meteelete kũthi. Awete kana ala makũmwanangĩa ĩsyĩtwa nĩvatonyeka makethĩwa nĩ ala mataavĩta interview ila syatwaiwa kavindanĩ kala wavingũie ĩseso yĩĩ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũvingũie mũlati wa Agripreneur Extension Model, mũlati ũla ũtetheesya amũika ala mena ũtũĩka maũndũnĩ ma ũĩmi kana agripreneurs kũtũmĩa ũtaalamu wa matukũ aa kwaĩlya ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineena ĩvindanĩ ya kũvingũa mũlati ũũ, Ngavana Wavinya Ndeti, ũla eĩ mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ, nũthingĩlĩlye vata wa ũĩmi, ayasya ũĩmi nĩw'o ũetaa kĩlungu kya 73 ĩũlũ wa ĩana kya ũkwati wa mĩsyĩ mingĩ na kũkwatĩlĩla makili ma mĩsyĩ. Ayasya mũlati ũũ nũtetheesya kwaĩlya kĩĩ kwĩkĩa mbesa mũvuko kwa mwene nthĩ na lĩu mesanĩ. Mercy Augustus na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya kwambĩĩw'a kwa walany'o ũũ wa kũkwata mbau na kũkĩlya aĩmi kauntinĩ ya Masakũ, Ngavana Wavinya nĩũwetie kana ũĩmi nĩ kĩtina kĩnene mũno na nũsangĩaa kĩlungu kya 73 ĩũlũ wa ĩana kya ũkwati wa makili ma mĩsyĩ kauntinĩ ĩĩ, vaa ayĩyava kwĩyova kavyũ kũlĩ kũendeea kũkwata mbau aĩmi. In our county, agriculture is not just an economic sector. It is our lifeline, contributing to a remarkable 73% of household income. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya aĩmi, Ngavana Wavinya nũnyaĩĩkisye silingi milioni 6 kwĩ makundi thanthatũ ma aĩmi, aiweta kana ilovia ii nikũtetheesya aĩmi aa vanene. 2022-2023, nalika ũu ta ngavana wa Masakũ, serikali yakwa nĩyanenganie 62 million in grants. We have also disbursed 60,000. We are very grateful nũndũ wa inclusion grant ĩla tanengwa nĩ Our Excellency Madam Wavinya Ndeti. We applaud you very much. Ũandĩkĩthya wa ikundi ii thanthatũ ũilyĩ ta ũũ: Kalama Sacco yĩna amemba 534, Kachũngi amemba 582, Mũthetheni Mĩtũĩ amemba 95, Mũko Sacco amemba 700, Mũmbũnĩ North amemba 1304, na ĩndĩ Ĩkombe Sacco amemba 145. Ujue umetotoa wapi? Sacco zingine hapa zilikuwa karibu zi collapse. Wengine wametumia pesa, shares ya members, kulipa office rent, kulipa bookkeepers. They don't have office furniture. Tulikuwa na shida mingi, lakini through you, Your Excellency, we appreciate you so much. May God reward you tenfold. Kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya nĩũnenganie kyeki kya silingi milioni 50.8 kwĩ makundi kana cooperatives itano sya aĩmi ma kaawa kĩthitonĩ kya kũkĩlya na kwaĩlya ũĩmi wa kaawa Masakũ. This year, under the National Agriculture Value Chain Development Project, five coffee cooperative societies have qualified for modernization grant totaling to 45,820,330. Ikundi ii itano na ila itethekie na mũvothi ũũ nĩ vamwe na Kambusu, ĩla ĩna amemba 2,702, na vala ĩkwatie silingi milioni 9.8, Kilalani ĩna amemba 3,044, yakwata silingi milioni 9.9, Mũkũyũnĩ nayo ĩkwatie silingi milioni 8.6, na yĩna amemba 1,276. Kĩkundi kya Kalilũnĩ kĩna amemba 1,729, kyakwata silingi milioni 9. Na ĩndĩ Kasinga yĩna amemba 734, yakwata silingi milioni 8.4. Through this project, we were trained and able to gain more skills and experience in terms of transforming small-scale farmers into commercial ones, in terms of technical advices and market access and linkages. Na kĩndũ kĩngĩ wĩkie kĩnene vyũ, ngavana, ngũũtavya, na kĩsaa ũmina ũĩmi Ũkamba, na ti Ũkamba wĩ w'oka, nĩ kwambĩĩa ũsisya mũnyamũ wĩtawa mũika. Andũ a mũika yĩ, andũ aa waendeea na ũmalikya katika ũĩmi wa kaawa, ũĩmi wa kĩla kĩndũ. Nĩ guarantee kana twĩ na prosperity, kana nĩtwĩsĩ nesa kwĩ kyaũ, kwĩ change. Makofi mazuri. Nĩ kenda kũendeea na kũĩkĩĩthya kĩla mũĩmi nĩwavikĩĩwa nĩ maovisaa ma ũĩmi ma kaunti ĩĩ ya Masakũ, Ngavana Wavinya nĩũnenganie tũmota 40 kũĩkĩĩthya amũika 170 na ala matwaĩĩsyaa ũĩmi wa viasala kana agripreneurs, na mavikĩe kĩla mũĩmi na kũmũvundĩsya ĩũlũ wa ũĩmi wa matukũ aa. To enhance mobility and ensure every farmer is reachable, my government has procured 40 motorbikes for field officers. Extension must happen in the fields, not on our desk. Chakula mezani. Pesa mfukoni. Ngavana Wavinya nĩũwetie kana matambya aa onthe ma kũkĩlya aĩmi oosie nĩ kana kwĩanĩsya mũvango wake wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvukonĩ, aithingĩlĩla kana silikalĩ yake nĩvĩtĩtye mbee mavata ma aĩmi kauntinĩ ĩĩ. Some of the key achievements include distribution of 136 tons of certified seeds to farmers across all the wards in Machakos County. Provision of assorted agrochemical chemicals to combat crop pests. County-wide vaccination of livestock to control deadly disease. Livestock breed improvement through artificial insemination and the distribution of 1-month-old improved chicks. That is why my administration consistently champions Chakula Mezani, Pesa Mfukoni clarion call. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV. Nye nĩtawa Mercy Augustus. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti nĩkũtwaĩĩsya walany'o wa kwaamya sivitalĩ wa Mũmbũnĩ Dispensary na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Mũmbũnĩ ala methĩĩtwe maitambũka kũthi sivitalĩnĩ ingĩ nĩmakwata ũiiti mwaĩlu. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla waelesya kana kuma sivitalĩ ũũ wambĩĩw'e, ene nthĩ aingĩ kuma Mũmbũnĩ ya ĩũlũ nĩmaendee na kũtetheka vanene. Anene ĩvindanĩ ya ndambũka ya kũthũima ũthũkũmi sivitalĩnĩ vamwe na maovisa angĩ na atongoi, evo mũtetei wa kĩvĩla kya MCA wa kyama kya Wiper kĩsionĩ kĩĩ, Anthony Kyalo Kĩsoi, asya akwata ĩvuso ya kũthũkũma ene nthĩ ma Mũmbũnĩ nũkũendeea na kũsukumĩa maendeeo ta asu. Daniel Mwongela na maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti, Doctor Justus Kasivo, elesya kana sivitalĩ ũũ nũkũendeea kwamwa nĩ kenda kũtetheesya andũ aingĩ ma Mumbuni North ala methĩĩtwe maitambũka na kũi sivitalĩ wa Machakos Level 5, o ũndũ ũmwe na Bamako. Ndaweta kana kĩĩ kĩendee na kwĩthĩwa nĩ kenda ene nthĩ ma Mumbuni mavikie ũtetheka. Na kwa oyu, the last one month, sivitalĩ ũũ ũiita andũ 80 on average. Myei 3 mĩvĩtũku, Mheshimiwa ookie ovisinĩ na ambĩa sivitalĩ ũla wĩ vaya aendie na ethĩa lainĩ wĩ mũasa, nũndũ twaĩ na mũthũkũmi ũmwe, na twongela athũkũmi mooka elĩ. Ooka after one and a half months, no sivitalĩ ũũ nũendee na kũ attract andũ. Vaa ve population mbingĩ mũno. Ambĩa sivitalĩ ũsu bado ve na lainĩ na andũ asu elĩ mayĩũtonyea. Na Mheshimiwa nĩkũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũraise kĩu, yu oyu vava twĩ na health workers ana ala mekũhudumĩa awau ala mekũka sivitalĩ ũũ. Nũnookie ĩngĩ ovisinĩ, wambĩa yu sivitalĩ ũsu ũndũ ũkwona, vaa Mumbuni North, vai sivitalĩ ũngĩ no ũũ wĩ w'oka. Na watũ request kana no twĩke extension. Na wathi ona waneena na governor. Yu twĩ vaa tũtũmĩtwe nĩ governor Wavinya wa Ndeti, tũke tũsisye na tũisũanĩa ta team ũndũ tũtonya kwĩka sivitalĩ ũyũ ũkanenevw'a, ũkathanthaw'a, ona tũkavikĩa kwĩthwa na syĩndũ ta maternity, tũkavikĩa kwĩthwa na syĩndũ ta x-ray ũkethĩa syĩkũnĩwa vaa. Kwoou Mheshimiwa, we nĩwambĩĩe kũthũkũma andũ maku tayari, na nĩũtũngĩa Ngai mũvea mũno, na ngĩvoya Ngai we akũathime. Na ũseo waku ũkeka ata? Ũseo waku ũkeĩatĩa. Kwoou, nĩtwalika twona sivitalĩ wĩ na ndawa, na nĩtũkũendeea na kũ make sure kana services nĩsiũkwatĩkana vaa sivitalĩnĩ ũyũ. Na ũndũ gavana ũtũtũmĩte, nĩtũũneenany'a na atũi maitũ vaa tĩisye kana no tũkwate kĩtheka tũka extend. Na ĩndĩ ventha vatatonyeka, gavana nĩwatwĩa tũsisye within Mumbuni ward, nũndũ nũkwenda venthe vaa vena facility nene vaa Mumbuni ward ya sivitalĩ. Nake mũtetea kĩvĩla kya MCA Mumbuni ya ĩũlũ, Anton Kisoi, nĩwaelesya kana nũkũendeea na ũsukumĩa maendeeo angĩ ta aya nĩ kenda maũndũ ma ũiiti mavikie kwaĩlw'a wodi ĩno ya Mumbuni na sivitalĩ ĩno kwamangw'a mbeange. Twĩ wasilianĩte na waziri witũ wa kaunti ũndũ wa ũiiti. Na ĩla wangũnĩa namwĩa ndiema kũka nũndũ wa kĩndũ kĩla kĩendee. Kya mbee twamba ũshukuru Her Excellency Governor nũndũ wa wĩa wake ũendee na ũkũna kĩsionĩ kĩĩ. Na kĩla nĩendee na ũtavya andũ ma Mumbuni North, tũkwatanĩa silikalĩ ĩtonya support andũ maitũ. Kyumwa, 2 days ago, tũnaĩ na program ya Ministry ya Agriculture. Program nĩĩ yendee ĩtwongelilwe wafanyikazi ma sivitalĩ va, which they are doing a commendable job. No nĩsĩ ngũmanenge pressure, lakini tũikũtetheanĩsya na waziri wĩthĩe syĩndũ no syasonga andũ maitũ maiitwe. Andũ ma Mumbuni North, nĩnĩsĩ ve by-election ĩ matukũ 27, kyumwa kyu kĩũkĩte wa kana. Silikalĩ ya county kana MCA athũkũmanaa na county government ĩla yĩvo, nĩkyo wona waziri wa county e vaa wa health. Andũ maitũ tũikatate ũkengeka, tũsakũe mũtongoi ũtonya ũthũkũmana na county government, akaete interest sya andũ make, ikana masapotiwe nĩ county, na wĩthĩe naitũ twasonga na mbee. Mwanza kwa ta MCA wenyu vaa Mumbuni North, nyie ngathũkũmanaa na governor witũ, wĩthĩe andũ maitũ mavikĩwe syĩndũ sitũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mumbuni Dispensary, kauntinĩ ya Masakũ. President William Ruto nĩwathingĩlĩla kana serikali yake nĩyumĩte kwĩkĩĩthya kana kĩla Mũkenya nĩwakwata ũiiti mwaĩlu, nĩkwĩthĩwa kĩla thayũ nĩ wa vata. Aineena ĩvindanĩ ya kũnengane mĩio ya ũiiti kuma kwa mũvĩa wa ũiiti nthĩ syonthe, World Health Organization, WHO, President Ruto easya serikali ya Kenya nĩthũkũmaa kwa vakuvĩ na mũvĩa ũũ wa WHO kwĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwethĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ. Meshack David na ĩlivoti. President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana nthĩ ya Kenya nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũiiti nĩmakwatĩkana kwa kĩla mwene nthĩ, ayasya kana kĩla thayũ nĩ wa vata. Kenya's commitment to universal health coverage rests on a simple but powerful truth. Every life matters. Today, we reaffirm that commitment by strengthening the partnership. Aineena kavinda ka kũvokea ambulance kuma kwĩ mũvĩa wa ũiiti wa nthĩ yonthe wa World Health Organization kana WHO, Ruto nĩwaelesya kana Kenya nĩĩkwatĩlĩile ngwatanĩo nzeo na mũvĩa ũũ no kana kũkitana na maũwau. Kenya and WHO have stood together through outbreaks, pandemics, recoveries, and rebuilding, forging a partnership defined not just by projects, but by shares. Because of this collaboration, fewer lives are lost, recoveries are faster, and confidence across the continent continues to grow. Mũvĩa ũũ wa WHO nĩwanengane ngalĩ mũthemba wa ambulance 14 sya ũkua awau sya kĩwango kya ĩũlũ kana advanced life support, mĩtũngi 223 ya nzeve ya oxygen, na syĩndũ ingĩ sya vata sya ũiiti. Mũvango ũla wĩ katĩ wa walany'o wa ũiiti wa SHA. Ngalĩ ii yu ikatũmĩka nthĩnĩ wa masivitalĩ ma kĩsilikalĩ ma Rivaro, kũu kaunti sya Elgeyo Marakwet, Marsabit, Siaya, Samburu na kaunti ya Tana River iikwatĩwa kũkwata ngalĩ ta ii kũtetheesya maũndũnĩ ma ũiiti. The advanced life support ambulances will be handed over to all our seven national referral facilities and the National Emergency Response Center of the Ministry of Health. In addition, the counties of Elgeyo Marakwet, Marsabit, Siaya, Samburu, and Tana River will benefit from similar vehicles that will support reproductive and maternal health services. President Ruto ĩngĩ nĩwaelesya kana ũtethyo ũũ nĩ wa vata mũno maũndũnĩ ma ũiiti, ũla ũkwĩkwatĩwa kũtetheesya amwaitũ ala aito, ũima mwaĩlu wa mwĩĩ wa amwaitũ, na kwĩana kwaĩlu kwa syana. This support goes to the heart of our universal health coverage agenda, advancing safe pregnancies, healthy mothers, thriving newborns, and responsive systems. Nake mũũngamĩi wa WHO Africa Mohamed Janabi nĩwathingĩlĩĩla waĩlu na ũseo wa maũndũ ma ũiiti kwaĩlw'a. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale nake ayasya kana ngalĩ ii syĩkwatĩwa kũolanga ikw'ũ sya amwaitũ na syana. The vehicles, the ambulances and the other items that you have flagged off that are going to our referral hospitals and our county hospitals are mainly geared towards reducing maternal and child mortality rate in our country. Vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. By Kajiado and Tana River County. MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwanengana mĩthenya mũonza kwa kambuni wa Yatta Water and Sanitation kũthĩnĩkĩa mwao wa kĩw'ũ ũla ũendee na kũkũna soko wa Matuu. Ndawa nĩwatũla mũtĩ kambuni ĩyo yasya kana nũnengete mwanya angangany'a kũvalaany'a ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ, na yu thĩna ũũ nũvinyĩĩe ekali ma Matuu mũno na no nginya ũthĩnĩkĩawa mĩtũkĩ ũndũ vaĩlĩte. Ben Mosao nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kaisa. Aineena na andĩki ma maũvoo, Ndawa nĩwaweta mwoo wa kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte soko ũyũ wa Matuu ta ũendee na ũnyamaasya ekali maw'o. Aiweta ona ĩtina wa kwĩtha mbua yuĩte, ene nthĩ maina kĩw'ũ. Na nĩvo ngwenda umya wĩto kwa managing director wa Yatta Water Company. Andũ makwa na andũ maitũ nĩmaendie ii for 3 months mate na kĩw'ũ mĩvelekinĩ. Na andũ asu mena haki ĩla manengetwe nĩ katiba kaitũ, Article 43(1)(d), ĩla ĩkwasya kana kĩla mwananchi ena haki ya kũkwata kĩw'ũ, clean and safe water na imba in adequate quantities. Na ĩvo ngwendaa kwasya kana ĩla watũlea ũtũkũnĩa kĩw'ũ, ũendee na kũ-infringe that constitutional right tũnengetwe nĩ katiba kaitũ. Ndawa nĩwaweta nĩvavw'aa kwĩtha ve ngwatanĩo katĩ wa ũngamĩi wa kĩw'ũ kambunĩnĩ ũyũ, o vamwe na athoosya ma kĩw'ũ ma kĩmbene ala me sokonĩ ũyũ, kumana na wingĩ wa maloli ma ũthoosya kĩw'ũ na kĩkono kya kambuni ũyũ kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ ũla umanĩte na kũtilwa kwa sitima nĩ kwondũ wa mbĩlũ nene. Yu ũkalilya Matuu twĩ na maloli mbee wa 20 meũta kĩw'ũ, na yĩonany'a ala meũta kĩw'ũ nĩ ta wĩ na syelo ũkwata voe, MD. Nũndũ you are just quiet. Wĩ na water bowser ilĩ wanengiwe nĩ silikalĩ, na syonthe siũngamĩte vaa, ndĩsĩ kana maaũ mwakĩtie ũta, kana mwaviie va. Ila waĩte mbo itetheesye andũ maitũ ma Matuu kũla kũte na kĩw'ũ kĩkavika. Yu syĩmetewa nĩ private vendors. Na kĩw'ũ kĩla kĩũtewa na andũ asu private vendors, ti ĩsĩ source ya kĩw'ũ. Yuyu Ndawa nĩwanengana ĩlungu ya mĩthenya mũonza kwa kambuni ũyũ kũmina thĩna ũyũ. Kũu ayenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũkalaata kũsakũa mbodi nzaũ ya kũũngamĩa kambuni ũyũ. Tũneesĩ nũũĩva sitima nĩ kenda sitima ũtũngĩwe na ikũkovika nũnesa ũĩva. Tĩo na wĩna signs sya ũĩva sitima. Tenda ũkũnenga 7 days kuma ũmũnthĩ. Ũmanthe ũndũ ũconnect sitima ũkũnĩe andũ ma Matuu kĩw'ũ. Na 7 days syathela, yu nĩtũkwathũkĩa members of public nĩ kenda matũmĩe Article 1, ĩla nĩ option ya kwĩka direct, and that is what we call peaceful demonstration. Kĩla kĩngĩ ngwendaa kũkũlya silikalĩ nayo ya county nĩ kenda ĩ move with speed, mekĩe board in place, wĩthĩe Yatta Water Company yĩ na board functional. Nũndũ ũmũnthĩ decision imekĩawa nĩ one individual, the managing director. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũvoo asu make Ben Mũsaũ nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, tũkethĩwa twĩsyokethya tũnengelelye maũvoo ala me mathangũnĩ maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩtawa Betty wa Mwania.